Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun bir aradan sonra, tabii ki her zamanki gibi videomuz uzun bir aradan sonra değişiyle başladı. Ne yapacağız bugün? Altta yazıyor zaten. Forrester'ın yağ değişimi zamanı geldi. Bakım zamanı geldi. Yağını değiştireceğiz. Her zamanki gibi kullandığımız Shell'in HX8 540 yağını kullanacağız. Subaru için bence yani şu anda kullanılacak en mantıklı yağ olarak düşünüyorum ben. Yağımı da nasıl seçtiğimi yukarıya bırakıyorum. Oradan siz bakın. Neye göre seçtiğimi, siz de aynı düşüncede olursanız ona göre karar verirsiniz arkadaşlar. Hani çok da ısrar etmiyorum yağ kullan diye. Tabii ki ben onu öneririm. Ne yapacağız? İşte yağını değiştireceğiz. Ne aldık? Bizim yağ tapamız vardı. Çin'den aldığımız. Altına bunun linkini de bırakayım. Hani Subaru Forester için olarak bırakacağım. Diğer Subaru modellerinde oluyor sanırım ama. Yağ filtremizi aldık. Orijinal Ata Subaru Ankara. Ata Subaru'dan aldım. Yetki servis sandım. Neyse. Yağlarımızı yağçarşısı.com'dan aldık. Ondan sonra yedek parça olarak Yeniler Otomotiv'i de tercih edebilirsiniz. Oranın vardı ama oranın işte kredi kartıyla ödemesi olmadığı için hani şey var, o da havale ile ödeme kabul ediyorlar. Tabii mantıklı olan o. Hani işi sonuçta garanti alıyor. Tabii kredi kartı olabilirdi de neyse. Hani buradan onlara bir tavsiyem olsun. Kredi kartıyla ödemeyi açarlarsa onlardan alışveriş daha çok artacağına eminim. Bu üç yerinde kesinlikle sponsorluğunu vesaire yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Oraları daha çok kullandığım için size de tavsiyem. Onlar benim arkadaşlar. Yağ değişimi vaktimiz geldi. Tabii ki Subaru'da 5 litre yağ kullanıyoruz. Dışarıda aşırı bir yağmur başladı. Görüyorsunuz cam falan buğulandı. Arabaya geldim. Arabanın önlerini kaldırdım. Biraz yatayda duruyordu araba. Bunun aşağıda duruyordu. Önlerine daha parke taşı koydum. Üstüne çıktım. Arabaya bindim. Video çekmeye başladım. Bildiğin gök gürültü sağanak böyle sel tipi böyle bir yağmur başladı yani. Bekliyorum işte o biraz bitsin, inşallah kesilir yani, herhalde akşama kadar yağacak değil, 1-2 saat yarın sonra kesilir herhalde. Ondan sonra videonun devamını edeceğim işte. Çok zor bir uygulama değil. Subaru Forrester'ların 2005'in, yani benim kullandığım aracın alt tarafı kapalı. Muhafaza var, plastik. Onun arasında bir plastik daha var kapalı. Orayı açıyorsunuz, oradan zaten üzerinde yazıyor. Yağ değiştirme tıpası ve yağ filtresi burada da diye İngilizce bir şekilde yazıyor. 4-5 tane şey tutuyor onun, yıldız susta tutuyor. Yıldız plastik susta, yıldız cıvatalı işte, zımbırtı, anladınız siz onu. Onlardan tutuyor. Onları sökeceksiniz. Ondan sonra açılıyor zaten. Tabii ki yağ sökme aparatına kesinlikle ihtiyacımız var. Tıpayı sökeceğimiz anahtarlara kesinlikle ihtiyacımız var. Zaten bu video benim kanalıma şu ana kadar, buraya kadar geldiyseniz, tüm videolarımı izlediyseniz bir tane yağ değiştirme aparatı sahibi olmuş olmanız lazım. Artı anahtar takımınızda muhtemelen olmuş olması lazım. İlk defa izliyorsanız kesinlikle kendi yağınızı vesaire değiştirmek istiyorsanız 20-30 TL civarında, zaten aparatı da gösteririm birazdan. O aparattan edinmeniz gerekiyor. Anahtar takımından edinmeniz gerekiyor. Yani benim mantığımı biliyorsunuz. İşlerimi kendim yapıyorum. Ustaya vereceğim, yani sağa sola vereceğim parayla takım, alet, edevat alıyorum. Onları kendim kullanıyorum. Çoktan acemiliğimi atıyorum. Aracımı tanıyorum. Vesaire vesaire. Bu konulara girmem, uzatmayın burayı. Yağımız neyi seçtik? Öncelikle ona gelelim. Subaru'da araç yağı ne kullanır? Subaru bir kere motor kullanacak diye bir şey yok. Herkes Subaru motor, Subaru motor, motor Subaru. Ya birbirinin önden gelmiş. Japon motor, Japon'da ne alakası var ya? Bir yağ çıkmış bu araba, tamam mı? 2005 yılında çıkmış. Fabrika bir tane yağ koymuş buna. Ne koymuş? İşte ne bileyim, motor koymuş. İşte fabrika bunu öneriyor diye çıkıyor gidiyor. Ya sene olmuş 2019. 2019'da o zamanın teknolojisi mi kaldı arkadaşlar? Böyle mantıksız hareketler ediyorsunuz. Ya sonuçta sizin arabanızı belki ben alacağım. Böyle 200 binle ondan sonra arabalar motor yiyor. Türkiye şartında adam koyuyor 500-600 bin garanti veriyor. Kilometre motor garantisi veriyor. Bizim arabalar 200 binde motor yiyor. Yer tabi. Yok ustam işte kastrol dedi. Ya ustan senin, bak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi bir usta, ya ben tanık olduğum için söylüyorum. Bir usta, bir ne bileyim servis ya da ne bileyim bir tamirci size yağ önermez. Ya hani bilinçli şekilde önermez. Nasıl önerir? Şimdi bu şeylerin, adam gelir yağcıdır, tamam mı? Yağ dağıtıcısan, eczacıların böyle ne diyorlar ona? İlaç satanlara ne diyorlardı ya? Şimdi onu bulur, şuraya alt yazıyla şuraya bir atarım. Oradan görürsünüz. Neyse. O gibi şahısların hani yağ versiyonu, pazarlamacı diyelim. Ya yağ pazarlamacılar öyle geliyor. Senin tamircisin dükkana, diyor ki ya ben sana diyor işte mobilin yağlarını vereyim. İşte örnek veriyorum 40 liraya ben sana vereyim. Sen 60 liraya sat. 20 lira karın olsun. İşte kastrolcü geliyor, ben diyor 30'a vereyim diyor. Sen diyor 60'a sat diyor. 30 lira kar diyor. Tamirci bir duruyor böyle. 30 lira kar, yani ben bunu kastrol şey yapayım. Kastrol dokuyayım. Kastrolden kazanayım diyor. Neyse hani şunu da diyor ya, istersen dışarıdan al gel, bende de var yani, hazır var, ne uğraşıyorsun diyor yani kastrol, ama sen tamam ne gideceğim ya diyorsun. Gidiyorsun oradan dök diyorsun. Yani bunu ayırıyorum tabii ki. Bilinçli tamircilerimiz tabii ki olabilir ama hani yani çoğu böyle yapıyor.
Yani bundan demek kastım demek istediğim şey yani. Şimdi yağ seçerken kesinlikle bilinçli olmanız lazım. Ben şuraya atayım ya, ben kendim şahsım nasıl seçtiğini oraya atayım. Oradan bakın. Hani ona göre seçin. Yok bilmiyorsanız ya, yağın modellerinin hepsinin karşılaştırması, testleri, videolar hepsi YouTube'da var, Google'da var. Sertifikaları vesaire, aracınızın neye ihtiyacı var, motorunun, bloğunuzun işte neye ihtiyacınız var, aracı nasıl kullanıyorsunuz? Tabii ki o daha çok önemli. Şimdi aracın senin 300-400 beygirdi, tabii ki 1060 koyacaksın ona. Tabii de sıkıyorsan 300-400 beygiri 1060 koyacaksın ama örnek veriyorum 300-400 beygir arabayla 20-30 kilometreye geçmiyorsun, 1060 koymayacaksın yani. 1060 koymazsan o motor yağ ısınmaz. Senin arabana daha çok zarar verir. Aracı normal kullanan biriysen yani normal standart kullanıyorsan 530. Yani 1040 biraz daha nasıl diyeyim, böyle motor bloğu ısınan araçlar için kullanılır. Yeni model araçların motor bloğu çok ısınmıyor. Su tahliyesi vesaire, tabii ki bu da bak. Şimdi onu da söyleyeceğim. Neyse, laf bölmeyeyim, onu sonuna ekleyeyim. Her şey önemli. Sizin bulunduğunuz iklim şartları sürekli sıcaksa yüksek, yani 5-40 40 civarı. Türkiye şartında da zaten yaz kış, yazı tam yaşıyoruz. Kışın kışı tam yaşıyoruz. 5-40 benim için yani bence en ideal yağdır. Çünkü ısınma noktası fazla. Sıkacağınız zaman da yararlı olur. Hem ayrıca sentetik yağlama süresi daha fazla. Uzun ömürlü bir yağ. Yani yağlama süresinden kastım, kontağa basıyorsunuz ya, hemen çabucak yağlıyor arabayı. Hemen yağ üst tarafları çıkıyor. İnce 5, yani donma noktası biraz daha fazla. Soğuk iklimede gelir. 40 sıcak iklimede gelir. Ayrıca yağın aşındırma testlerinde, yani Shell olarak söylüyorum ya, keşke Shell'in bana sponsor olsa da bunun keşke bir fayda sağlasa bana. Yani öneriyorum, bir faydası da yok da neyse. Her şey karşılıklı olacak değil yani, sonuçta iyi bir şeyler önermiş olayım size. Video tabi biraz uzayacak ama yani bu uyarıyı yapmak zorundayım. Sürekli herkese bunu tavsiye ediyorum, bunu söylüyorum. Her hala inatla gidiyorlar, motul alıyorlar. Yani motul kötü demiyorum bak. Motul'un iyi olan yağı da var. 1060'da ben motul önermem. 1060'da bir marka vardı. Onu da şuraya ekleyeyim. Bak, onu da şuraya alt yazıyla yazayım, unuttum. Onu öneririm. 530'un Castrol'ü bak güzel. Magnetek'in farklı bir modeli var. 530'da Castrol müydü? 030 muydu? Ya ben bunların notlarını almıştım. Daha önceki videomda paylaşmış olmam lazım. Tekrar paylaşırım, önemli değil. Tekrar notlarını alırım. Bana sorun, altına da yazayım hatta ben. Bu videonun altına notlarımı alayım. 530, 030, 540, 1040, 1060, 1050 hangi yağ hangi şekilde öneririm diye, hangi model öneririm. Hani Castrol'ün de güzel yağısı var. Mobil'in de güzel yağısı var. Motul'un da, Shell'in de, Opet'in bile yağısı var ama hani belli 10-40'ın vesaire vesaire hepsinin farklı aşındırmaları vesaire var. Onları yani öneririm. Şimdi hani kabala işte Castrol'ün 530'u iyi dedi, mantığı yok. Anlattım ya, hani tamircinin ya da bunun tavsiyesiyle hareket etmeyin ya. Sorgulayın. Bazı şeyleri sorgulayın. Bana bu niye 530 dedi? Niye herkes belki 30 10 40 ya, fikir ayrı fikirler olamaz. Doğru birdir yani. Belli bir doğru vardır. Onu kendiniz bulacaksınız o doğruyu. Ben buldum. Ben bu şekilde araştırdım, buldum. Motor kesinlikle kullanmadım. Ben daha hiçbir arabamı motor kullanmadım. Şöyle kullanmaya başlayalı. Shell kullanıyorum. Hiçbir yağda geçmedim. Gayet fiyatı da uygun. Orijinal yurt dışından geliyor bu yağlar. İthal geliyor. Sizin Castrol Türkiye'de tankerlerle geliyor. Tankerlerden döküm yapılıyor. Paketlenmesi o şekilde yapılıyor. Belki burada yapılıyor yağlar. Tam bilmiyorum ama ben yani Castrol'ün neden kötü? Ben Castrol Tofaşıma kullanıyordum. 10-40 iki kere ayrı yağ aldım. Birinin rengi altın sarısıydı, birinin rengi pekmez gibiydi. Nasıl bir mantık? Yani yağın renginden tabii ki kalitesini ölçemeyiz ama doğru bir şey değil. Neyse. Kesinlikle yağ seçerken bunları dikkate alın. Bulunduğunuz yerin iklim şartları, bulunduğunuz bölgenin yani basınç şartları bile önemlidir. Yani arabanız çalıştığında ne kadar çabuk ısınıyor. Arabanızın tabii ki bloğu, ısıtma, suyundan bahsedecektim. Aracınızın suyu kesinlikle tertemiz olması gerekiyor ki yağ yakan arabaların çoğu motor bloğu çok ısınıyor, soğumuyor. Tabii ki yağ da bu şekilde. Blok sonuçta şeye bağlı, alttaki kartere bağlı. Kartetteki yağ hani tabii ki hava sirkülasyonu soğuyor ama sonuçta motor bloğunun da belli 2-3 derecesi vardır. Karterinizdeki o yağı, yani yağ eksilten arabaların çoğu hani egzozdan eksiltmez. Egzozdan eksilten yani sekmanlardan sızdıran araba, suroplardan, işte oradaki şeylerden, keçelerden sızdıran araba egzozdan belli bir şekilde mavi duman atar. Ama aracınız mavi duman atmıyor ve yağ eksiltiyorsa bu hani crank filtresi diyoruz. Crank oradan motor yağ kartel havalandırma borusu diye geçiyor. Oradan havalandırma borusu var. O boru tekrardan emme manifolduna giriyor. Motora sıcak hava
gibi bir şeyler yani motora tekrar gönderiliyor. Çok hoş bir şey, doğru bir şey değil o. Ona kesinlikle filtre takmanız gerekiyor bence. Motora girmesi, o kötü yağın motora girmesi, emmenin oralara girmesi hoş bir şey. Tabii ki belli bir yağlama yapar ama belli bir zamandan sonra kötü kullanımdaki yağı kirlendirme yapar. Bu bayağı motor şeysi gibi oldu yani, dersi gibi bir şey oldu. Neyse, oradaki havalandırmadan ısınan yağını sonuçta belli bir ısındıktan sonra buharlaşma yapıyor. O buharlaşmadan da eksiltebilir yağı. Onu oradan da eksiltebilir. Bu yüzden motor bloğunuzun yeterli soğuması gerekiyor. Motor bloğu nasıl soğur? Yağ soğutucu kullanabilirsiniz tabi ama bu yani normal standart arabalar için çok da gerekli bir şey değil. Nasıl soğutursunuz siz? Motor suyunuzun yani radyatördeki suyunuzun temiz olması gerekiyor. Ben niye gidiyorum arabaların motor suyunun içindeki radyatör antifrizini döküyorum da elim masraf edip de radyatörünü temizleyip oraya tertemiz antifrizi döküyorum. Mantığı bu. Motorun yani 1-2 derece bile olsa bana uzun vadede bu kesinlikle motoruma faydası olur. Faydası bir işlem olmaz. Kesinlikle bunu da yapın arkadaşlar. Yani motor suyunuz kesinlikle passız, temiz, motoru gayet güzel soğutacak şekilde olsun. Yani şimdi benim Forester da ne kadar seviniyordur ya, işte bilinç yok. Durumlar böyle arkadaşlar. Üzerimdeki formayı da aldırmayın. Bu benim 112 formam. Bunu ben eski formam olduğu için iş yaparken kullanıyorum. Dışarıda da yağmur yağıyor. Yağmur durduktan sonra bir yağ değişimine başlayacağım. Ne gerekiyor? Ne aldık biz? Bu Çin'den biliyorsunuz yağ tıpası almıştık. Mıknatıslı şu ucundaki görüyorsunuz mıknatıs. Bu mıknatıs niye yarıyor? Bunu da açıklayayım. Şimdi niye ben mıknatıslı yağ tapası kullanıyorum? Bunu alamıyorsanız kartere kesinlikle mıknatıs yapıştırın. Motorun içinde zamanla kesinlikle ya ufak mikron demir parçacıkları bırakacaktır motor. Yağın içinde karışırsa sekmanın arasına girer. Sekman piston gömleğini çizer. Gömlek çizildikten sonra belli bir zaman sonra oradan yağ sızar. Yağ sızdıktan sonra siz tabi gidip 10-60, 20-50 yağlar almak zorunda kalırsınız. İnce yağ almak zorunda kalırsınız. İnce yağ ile kalın yağ arasındaki farkı da anlatayım. İnce yağ incedir. Hani molekülleri ince. Daha çok noktaya temas eder. Hani ince molekül olarak düşünün. Ama daha çok deliklerden daha çok sızar. İnce olduğu için yani sekmanlardan daha çok sızar. Yani ince yağ kullanmanın riski bundan vardır. Yani kalın yağda zaten normal araca kullanabilirsiniz ama aracın yağlama süresi artar. Isınmadığı için yağ sekmanlarda tabii ki yani segmanların zor hareket etmesine. Yani tabii uzun vadede yani 2-3 beygir ama bu sonuçta uzun vadede hepsi etkili. Neyse, çok uzayacak video. Yağ tıpasından işte molekülleri tutuyor. Küçük parça molekülleri bu uçta tutuyor. Eğer bunu alamıyorsanız kartere bir tane mıknatıs kesinlikle yapıştırın. Ne aldım? Yağ filtresi aldım. Orijinal yağ filtresi aldım. Tercihim kesinlikle orijinalden yana ama bulamıyorsanız tabii ki standart yan sanayi parçalarını alabilirsiniz. Ona yapacak bir şey yok. Bulamıyorsundur. Ya da imkanın yoktur. 50 liraya aldım bu filtreyi. Yani bir tane filtre 50 lira. Kimin filtre 5 lira 10 lira yani bazı araç. İmkanın yoktur, alabilirsin. Filtreye ben çok takılmıyorum. Yağın temiz düzgün olduktan sonra filtreye ben çok takılmıyorum yani. Hani çoğu diyor işte Subaru orijinal yağ filtresi kullanın. Yok abi, öyle bir şey. Yan sanayi filtre alıp da 15.000'de yağ değiştirmesen de yani yan sanayi filtre kullanıyorsan 2000 kilometre 3000 kilometre daha erken değiştireceksin yağını. Nereden aldım onu? Ankara'da Ata Subaru servisinden aldım, yetkili servisten. Güzel hizmetleri, kayıt mayıt aldılar, fatura mail attılar 50 lira şey için. Durumlar bunlar. Dışarıda deli gibi yağmur yağıyor. Yağ değiştireceğiz, yağmur başladı. Geldim buraya, oturdum, her şeyi hazırladım. Tam arabanın altına gireceğim, video çekeyim, altına gireyim dedim. Buradan yağmur tuttu. Bekliyoruz, Allah verdi işte. Demek ki nasibimiz biraz daha sonra değiştirmem. Bir şey diyemeyiz şimdi ona. Bekleyeceğiz, yağmur sesiyle bekliyorum, böyle video çekiyorum. Hoş oluyor, belki duyuyorsunuz da camlar zaten buğulandı. Burada tüp bayrağı çizmiştim, o da kayboldu. Böyle arkadaşlar, yağmur da yağdığı için videoda geçemediğim için konuyu biraz uzatıyorum ama idare edin yani, belli bir yerden sonra ben şey yaparım. Videonun tam başlama noktasında altaya yazın. İzlemek isteyenler direkt otanızda. Kanalımı zaten seven, takip eden arkadaşlar bunları dinlemiştir. Böyle arkadaşlar. Şu yağmurun dinmesini bekleyin, ben sonra videoya geçelim artık. Durum bu. Dediğim gibi şuraları yükselttim. Taş koydum. Şimdi şuradan altını göstereyim. Pardon. Altına yatıyorum. Şimdi şurada bakın. Yıldız tornavidayla şuraları alacağız. Ay, bildiğin buz gibi ya. Yağmurda yağ değişimi challenge. Şuradan da tör diyor bak. Dönder diyor. Şimdi filtre bir bilmem ne var diyor. Şunu bir sokayım. Sonra göstereceğim size.
Yağ değişimini yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı doldurdum. Yağ çubuğundan kontrol edeceğiz ama önce aşağı bir inelim. O aşağı tarafı göstereyim size. O bahsettiğim açıklığı vesaire bir de şimdi şu gördüğünüz yağ filtresi zaten baş aşağı duruyor. Şurası da tıpa. Dediğim açılacak yer işte burası. Burayı şu an kapatmayı düşünmüyorum ama kapatabilirim. Aslında şuradan rüzgar buranın altına girer rüzgar. Ya soğumasında çok faydası olur ama herhalde kapatacağız. Tekrardan bu şekilde kapatacağız. Ustaları var. Kapatmadan önce arabayı bir çalıştırıp belli bir ısıya gelmesini bekleyeceğiz arabanın ki yağ incelsin buralardan akıtma vesaire varsa şuralardan. Onları kontrol edeceğiz yağ filtresinin etrafından. Şunun etrafına kesinlikle bakın arkadaşlar. Teflon sarmayın. Teflon sarmışlar, buna da teflon sarmayın. Yağ filtresinden önce pompanın bir filtresi oluyor. O pompanın filtresini teflon vesaire tıkıyor. Varsa bir tane conta bunun etrafına koyun. Contanın üzerine sıkın. Zaten bu kolay kolay kaçıracak parça değil. Teflon kesinlikle bir şey falan sarmayın bunun etrafına. Sıkıntı yapar. Gerek yok. Bu da orijinal filtremiz. Şimdi ben bir arabayı çalıştırayım. Orada da göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar kanalımı takip edenler bilir. Yeni video izleyenlere de anlatayım. Şimdi yağ filtremizin içi boş yaparsak ya da dolu değiştirirsek kontağı açıyoruz. Araba çalışmadan canı bir çup eder ya, onu yapacağız bak. Yağ lambamız orada. Şu. Çalıştırmıyoruz. Kesinlikle arabayı çalıştırmıyoruz. 2-3 defa bu şekilde yapıyoruz ki yağ filtresinin içine yağ gitsin. Hemen çubuklayıp bırakıyoruz yani. Bu şekilde. Kesinlikle motora bir zarar olmaz. Merak etmeyin. Şimdi çalıştırabiliriz. Çalıştırdıktan sonra yağ lambamızı takip ediyoruz. Tabii bir şekilde böyle yapınca görüyorsunuz yani yağ lambası yanmadı bile. Yani hemen yağladığı için sıkıntı olmadı. Aracımız bu şekilde çalışması lazım. Yeni yağ değiştirdiğimiz zaman bir 10 dakika 15 dakika çalışacak aracımız. Ki yağ ısınsın, tamamen hatlarına girsin, pompanın içerisine girsin. Yağ ısındıktan sonra tabii ki şeye bakacağız. Filtrenin içine de alta da bakacağız. Ondan sonra devam ederiz. Isındıktan sonra aracımızın motor ısısı istediğimiz yere geldi. Yağlanmamızda vesaire bir yanma bir şey yok. Yukarıdaki el freni, alttaki kemer lambamız zaten ısınmamızda falan problem yok. Altına bakacağım. Gaz verelim. Altına bakalım. Herhangi bir sızıntı. Herhangi bir sızıntı falan yok. Bu zaten daha önce olmuştu. Şuradaki damlayı görüyorsunuz. Şöyle silelim. Yani biraz şey yaparken buraları yağlamıştım. Elim yağlı yaptım. Buradan bir sızıntı yok. Yok. Her taraf yağlamaya da bakacağız. Motordan garip garip sesler de gelmiyor. Şu yanlardan sızdırır zaten. Oraları silmiştim. Oralara bakın özellikle. Ben buradan görüyorum kameradan altında. Odaklarsak problem görünmüyor. Ya çok zor bir ihtimal de yani bunları kontrol etmekte fayda var. Şimdi şurayı kapatacağım. İşlemimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videoya başka bir yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Niye? Çünkü videoyu renderlarken fark ettim. Videoya sonuç bölümü koymamışım. Nasıl bir durum oldu? Şöyle tıpayı değiştirmedik. Mıknatıs tıpayı göstermiştim zaten size. O tıpayı değiştirmedim. Orijinal tıpasını taktım. Çünkü benim o size gösterdiğim, ben Honda'nın tıpasını gösteriyormuşum. Benim Subaru için aldığım tıpayı ben evde kaybetmişim. Çünkü AliExpress'ten sipariş geçmişime baktım. Orada mavi almışım ben. Ben de hatırlıyordum zaten mavi bir şey. Onu kaybetmişim. Bulamadım. Bayağı aradım ama evde taşıdığımız için o ara kaybolmuş sanırım. Yine bulursam bir dahaki yağ değişiminde o tıpayı kullanırım. Yoksa AliExpress'ten bir tane daha alırız. Problem değil. Yine gönderirler bize. Böyle arkadaşlar
Bugünlük bakım işini de hallettik. Bugün cumartesi, pazar günü videomuz yayınlanacak sabahtan. Görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.